Ассаламу алейкум, лезгияр. Къе за и видеода Къарабагъда дяведа иштирак авунвай къагьриман кьегьал игитрикай рахада. КцӀар райондай Къарабагъда Ватан дяведа иштирак авунвайбур пара ава. Абур чпин кьегьалвилин фаркълу хьанва. Гьабурукай сад лагьай кас итим Менсимов Тегьеран Жавидан хва я. И кас Шушада хьанвай акъажунра иштирак авунва. Шушадиз сад лагьай гьахьнавай спецназ группадин полковник я, пара гужлу, викӀегь кас я. Менсимов Тегьеран КцӀар райондин ТӀигьир хуьре са етим хизанда чӀехи хьанва. Тегьеран дамах ийиз жедай кас я. Тегьеран Азербайжан президентдин патай медалдиз лайих хьанва. Са бязибуру лугьузва хьи, бес, ци лугьузвач абуруз тӀварар, ци абуруз медалар гузвач, ци ихьтинбур ийизвач, ийизвайди я. Азербайжан девлетди гьихьтин шейэризни фикир гузвайди я, на вуч лугьузватӀа, таб лугьузвайди, таб гафар я. Ахьтин гафариз, иншаллагь, чан алахъ жемир, лезгияр, яни гьар са къагьримандиз, гьар са игитдиз къимет гузвайди я ина. Фаркь авай туш лезги хьана, азербайжанлу хьана, яда хьи авар, талыш, фаркь авай туш, разница авай туш, иншаллагь. Садни Тегьерана галаз санал дяведа иштирак авунвай са лезги игит мад ава. Адакай заз пара информация авач, адан тӀвар Рашад Асланов я. Шушада флаг хкажнавай кас я сад лагьайбурукай. Вич КцӀарай я, амма заз чидач гьи хуьре ятӀа. Иншаллагь, наз чизватӀа, Рашад Асланов, адакай информация аватӀа, иншаллагь, комментриз кхьихь, за къейдда. Аллагьди хуьрай, чан лезгияр, куьн гьина аватӀани, Аллагьди куьн чка-чкайра саламат авурай. Аллагьди квез чан сагъвал, рикӀин шадвал ва хийирлу уьмуьрар гурай, гьина аватӀани. Садни Къарабагъ дяведа иштиракнавайбурукай малумат, ксарикай малумат, и КцӀар, Къусар игитлери инстаграмда чарче авазва, гьаниз килиг жеда квевай, пара хъсан канал я. За адазни тешеккур, за адазни сагъул лугьузва, ихьтин абурал машгъул я. Аллагьди чан сагъвал гурай, админдиз, заз чидач ам гьим ятӀани, Аллагь куьмек гурай, гьихьтин шей авуна кӀанзава. Са бязибурухъ ацукьна, гьакӀ тӀатӀа яна кӀанзавач, гьакӀ бош-бош гафар авуна кӀанзавач, халкьдиз са хийирлу са шей авуна кӀанзава. Гьарда чивай жедин. Алатай адакайни, са кьве гаф лугьун видеодикайни, пара, яни пара лагьайла, против хьанвайбур мад хьана, акъвазвайбур хьана, чпин тербия, чпин культура къалурна. Гьа видеодикай за гьанагни комментарни зун кӀевиз, яни мажбур хьана. Чпин претензияр са культурни лугьузвачир, кхьизвачир, акатайвал акъвазвай, гьадаз гуьре за а видеодин комментарни яни кӀевнава. Са бязибур мад дуьз гъавурда кьуниз, Аллагь, бязибуру хьи, чун Аллагьди халкьнава, бес чаз лезги лугьудач. Яни Аллагьди халкьна лезгивал, са проблема авач. Квез на вуч лугьузва кьван, лагь хьи, зун гьина хьайитӀани зун лезги я лагь. Са проблема авай туш, наоборот, лагьана кӀанзава, лугьун тавурла вич таб я, вун гьина хьайитӀани жув лагьана кӀанзава зун лезги я, цилад вун лезги хьиз Аллагьди халкьнава. Аллагьди Къуръандин лугьузва хьи, за халкьариз пайнава, садан хъсан гъавурда кьурай лугьуз. Гьа чухуна ада са проблема авай туш. Амма лезги хьана маса нацияр, маса миллетар тагькъирун, гьабур агъузрин, жув гьабурун вуна агъуз килигин гьабуриз. Жуван къавум, жуван народ ма, халкь, жуван халкь гьабурулай вуна кьван, бицӀи халкьар абур туш, абурукай чаз дуст жедиш, абур душманар чаз, душманар авай хсусан, ну, мана чун Азербайжанда яшамиш жезва, КцӀарвиди лагьана хьи, Азербайжан душманар, азербайжанлуяр. АкӀ дуьз акъатдач чан. АкӀ дуьзгуьн туш лугьун, ахьтин шейэр, провокационный шейэр лугьун дуьзгуьн туш. Сагърай, лезгияр, Аллагьди куьн саламат авурай. Сагърай.